Como pa' llenarte Chanel, un chorro de niña y tú una mujer, aunque tan rica no a tu nivel, la única que le quiero ser fiel. Como pa' llenarte Chanel, un chorro de niña y tú una mujer, aunque tan rica no a tu nivel, la única que le quiero ser fiel. Me gustan así de rica. Čaute, vítame vás. Sobota, začíname zase atle behom, easy 5 km a Dianke je zimka. Tešíme sa na leto, už je zima, je minus a už chceme mať kraťasy a behať v tielku a užívať si Vánoček. No, už aj srdce. Hej? Je tam? Je tam. Sebo, čau! Čo, ideme na kávu? Poďme zatiaľ. Sme tu skorej, tak ideme ešte na kávičku. Klasika. I hop out the car, leave the motor running. Why you always talking like you know something? Why you always talking, going show 'em something? No stunt double, I do my own stunt. Could take a year, I'll still have that paper coming. Put like 10 on the 90, I keep it so on it. All in the club, we don't do no clubbing. Throw like 10 on the 90, I keep it so on it. Orange label, I might pop me too. I was getting money, but they didn't have a clue. Caught the Porsche coming powder blue. Hit the top, we don't need the roof. Fools know we made the rules. I'm with the club, posted by the marina. Pacer, toto je Pacer. Views that you never could dream of. Getting served all this paper. I'm not talking subpoena. Gotta flow like a river, but you won't find one that's cleaner. No stunt double, I do my own tricks. I got hits on hits, this like my bat flip. Mind on my money, low where my palm itch. Took the slow lane cruising, now look we all rich. I hop out the car, leave the motor running. Why you always talking like you know something? Why you always talking, going show 'em something? No stunt double, I do my own stunt. Could take a year, I'll still have that paper coming. Put like 10 on the 90, I keep it so on it. All in the club, we don't do no clubbing. Throw like 10 on the 90, I keep it so on it. Could never take a hand out. New cars, bigger house, everything was planned out. 2020 hindsight, noticing how I panned out. Never did too much, never wanted to stand out. Spent plenty, in my 20s, no place empty. God sent me, keep it thorough, it's not trendy. Dobre sme si zabežkali. Hej, fajne. Na konci je šprintík, keď sme si dali s chlapcami, sme sa nahecovali. Námestím hore, pecka. Ideme sa prezliecť za kapučínko. Oh yeah. Don't tempt me on the edge and I'm sick. See them stealing my moves, hear them jacking my lyrics. Kika, ako? Veľmi dobre. Dobre, PR-ko na 5 km. Dneska nie, ale peknú sobotnú Slnečko svieti. Krásne, to je paráda. Káva 2. Ideme domko už, a ešte nie za deťmi. Ešte nie, necháme ich sa pohrať. Akurát som vrál, že super je mať takýto run club. Sme si pokecali úplne o regenerácii, o tom, ako to nehrotí, na čo si dať pozor, že je super. Áno. Vymeníme si skúsenosti, info, atle, pecka. Super run club. Áno. Príďte vy. Príďte! No, sme v našom krásnom Zvolenie zase, tichom. No, konečne po tej Bystrici, poriadne mesto. Ideme sa ešte napapčiť, lebo za hodinku nám ešte postrážia deťurence. Ideme do Ton a Oj, tie rezance fajné, s meskom. Ja si dám taký pataj, že čau. Ale pekné toto, keď svietí slnko vo Zvolenie, tak je tu pekne. A v tejto kotline. Ja už ide jar, už si bude chvíľu vydýchneme, ty kokos, úplne energia. A zimu prežiť, tak bude fajne. Mňam, mňam. Čo pataj, dobrý? Vynikajúci. Napapkali sme sa fajne a ideme už zobrať tých harantov. Ich mama nemá veľa. A teškam sa na nich. Takto si oddychneš a potom sa tešíš na tie deťurence. A to je podľa mňa fajn, lebo budeme mať energiu za nich. Tak. Ešte sme si odbehli na Bakovku na západ slniečka. Chcela by som citovať jednu krásnu osôbku, Lenku.
Pravda oslobodzuje. Vnútorná sloboda a pokoj je to najcennejšie. Dáva nám krídla, tak si užívajme tento let, zvaný život, každý podľa seba, so zdravo nastavenými hranicami, ktorých korene sú čistá sebaláska. Čo? Zdravia vás Hofiovci. Čauže. No poďte! Sme na návštevu k Simonke a Zuzanke. Čo si deti žerú? No neviem, čo jedia. Kde máš vypínač? Po krásnom západe slnka sme ešte išli teda k sestre, niečo sme pozobkali, spravili sme si čajík, porozprávali sme jej, ako bolo na rannom behu Atle a už sa spolu tešíme na budúci týždeň. Regenerácia musí byť, takže deti idú spať a ideme ešte s Kubom do Bystrice, do sauny, do výrivky, na šťavničky troška sa vyčľapkať, troška uvoľniť svaly po dnešnom behu a oddychnúť si, lebo nevydychujem. Dobrý večer. Hej, gangster. Čau. Normálne chceme ísť regenerovať a nemôžeme, Plaváren do 19:40 posledný vstup, že čo? Takže musím ísť na pivo. Tak regenerácia, to regenerácia. Bohužiaľ musím ísť na pivo. Čau. Dobré ránko, máme tu nedeľu a je nádherné počasie, takže ideme na hory. Sme za ocinom nadonovali, zatieškáme, načerpáme sílu zase na ďalší týždeň a po obede nás ešte čaká vystúpenie Oliukine Missy Pelas. A uvidíme, máme aj bežecké tenisky, sa zvedaví, či budeme behať, alebo dneska dáme reggae. Hádajte, že čo. Ale neviem ani ja ešte, uvidíme. Feeling more solid about who the man in the mirror is. I reach for hearts through the speaker box to connect with strangers. Painting the page with the language, but off the mic I barely speak it all. I seldom see a flaw, bitch, I need it all. Shook by the way life is lately. I feel the earth pirouette, I'm dazed like I'm seeing stars. Got them all on the way, it's more than just words to a Dieťa uspaté. Iný mesta a také veci. Sme na misii horálky, potrebujeme strašne čo sladké. Som opýtal horálky vypredané a teta vybehla za mnou, že máme. Tak. Hej. A dáma som poslal kúpiť. Daj? Misia splnená. Dobrý si. I name that gun right America. Armed with the inkjet, I'm flaring up in my element. Napad! We losing brothers to bulls, Nebaj! we need protection cause real Posadačku! niggas is rare enough. I rewrite the narrative, I conquer that feet alone. Got the needle jumping like bungee, I'm in the field like I'm hunting. The work is dope off the burner, I'm calculated, I'm talking numbers, pray for longevity. Bože, toto je nádhera, že? Išla by som behať. Ja, ty kokos, ty to vidíš. Krásne. Aj to má nejakú letnú kuchynku asi, ale čo? Aha, ježiš, ale ten kopec. No. Nádhera. Ja víš, ešte hore pekne a... No sme sa mohli skôr spamätať. Ale tak už neviem, či stíhame. Stíhame ešte. Bože, milujem to, ako tieto naše deti všetko nasávajú a sú ako také malé špongie. No, poď bežať. No nádhera. Krásne ti idú zbehy. Talk is dense, I'm trying to make sense of it. My stomach turning between its lit and the dissonance. Jaj, tak sme unavení príjemne. Ideme už domov. Vzduch nás vyčerpal. Hej, oči mám jak vyoraná myš. A riadne sme vyoranko. Vyoraný. Possible mission, my head down to myself and I smile to stay in the moment while trying to... Čaute, idem ja ešte na to Oliukine vystúpenie do Bystrice. Tanečné, Missy Pelas, tak sa teším. Okúpali sme psa, deti a už iba veget. No, dobre. Mohli sme ísť tak. Premal.
Perform like this was your shit when no weapon. I don't contemplate, I meditate. Get off your fucking head. This that puts against the pen. This that I got realness. I just kill shit cause it's in my DNA. I got millions, I got riches in my DNA. I got evil that rots inside my DNA. I got trouble, some heart inside my DNA. I just win again, then win again like Wimbledon I serve. Yeah, that's it again. The sound that it is like a bird. You see fireworks and closet tires skirt the boulevard. I know how you work, I know just who you are. Use a picture almost put me inside my DNA. Cocaine. Ďakujeme vám za potlesk a my si dáme akademickú minútku a ideme na školu tanca. Brutál! Zatiaľ poprosím naše deti. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. OK, baby. Ty si zlatá ve všem. Je stejně jako Ester. Vážně chceš jí? Stejně už je pozdě. Tak budu nahá. Vypadáš nejlíbě. Když vedle mě ležíš nahá. A ono je jakože aha. Tak budu nahá. Juchu. Čau, Oli. Čau, si super. Čaute. Čau, mami. Čau. Čau, mami. Vitka, dúfam, že ty to všetky zábery tam dáš. Áno, ako si spievala Naha. Naha. By Ben Cristóbal. To nie je taký dancehallový krok? Aha. Hej, a zavajnuješ potom. Čo? A zavajnuješ. Tak. Hej, no, tak správ. Neviem, ak sa volá. No, kopni do nohy, zavajnuješ. Šup a vajnovačky. Upsík. Čaute. Čau. Vidíme sa. Papa. Čaute. Papa. Užívajte večer. Me gustan así de rica pa' que las vean. Sin dedo santo en la piel, pero esa tea.